wawu kotor kelai kha cái kotor ko ma kelai em ba cái chini no ko ro pa wu sing tong la ja cái thang cái sing su ko phai tong kelai kha nó cái này cái cái xiêm cái sẽ phai nhảy cái xiêm sai cái lang kha nó su ko chon na cái than này sai cái lang cái sing khai kha bo siem Robindra tite di sini tite sini Robindra xiêm khai sing or thang di ni sawu sing or phai kha engkai tai nong no SDM video borok phap kha bo kêu sing này cái sing chỉ mình ta bo da bo sing sum lai ba sai tong nó có đó lúc qua berenda eh quan ganti tono engkai tabu khai tong na jaga kriam ta ja engkai tabu nang oro sonna thi tong na ne haiketa busuk borok bang oro je tabu sonna thi tong na tabo am ang bona kari am anthang amsa borok bang khata engkai nong no ke bo phai den nai pe kya aya sap ai sa ani kroi bolo DM SDM rok khaya ko video rok phaya phaya acha ani ek pur kori kya nin khai joton no ni ning jaga phone thona bu jaga kari khata no to na mon president balam pasu ga bot no ti so hon dole sia han ti ba khole de chu engkai tine orma tong sena cha or tong han ma bu han thanks suntuisin abu kori ke abu kon kono ani ke to nok ba je zakhe oro nok ba kha kari ka banga ma phaje jaka ta sa ta tang phanya ba oro tong lanya ni ma phaje o nok kotor bo nok ga do bai bai saptin uri thang bai kha nok ko kotor kalai pa bai kha tong na ja nuk asu ri kha tong na ja kiri ma phaje khata